El gobierno de Michoacán pausó el programa de sembrado de nubes debido a las fuertes precipitaciones registradas en las últimas 6 semanas. La Secretaría del Medio Ambiente dijo que esperan reanudar las actividades a finales del año, con el objetivo de reducir el periodo de estiaje en diciembre. En total, se lograron ejecutar casi 80% de los vuelos de sembrado de nubes en las 2 regiones más áridas del estado, incluyendo Tierra Caliente y Bajío. Somos Evangelio y esto fue la lectura de hoy.